tenemos una pequeña bombita de cáncer, pero ¿Realmente los microondas causan cáncer? Y de ser así, ¿por qué? imaginemos que tenemos un átomo con su estructura atómica y lo que haría la radiación ionizante es que llega y Alterando su estructura atómica. Si tenemos ese daño a nivel atómico en lo que es nuestro núcleo, donde tenemos toda nuestra información genética, y el cuerpo no es capaz de reparar ese ADN, eso puede aumentar el riesgo de que se forme o una mutación o hasta cáncer. Pero aquí está el truco. Los microondas no usan radiación ionizante. Por ende, el microondas en sí no es cancerígeno.